أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Maka jikalau engkau berniat bangun berbuat ibadat pada akhir malam, maka hendaklah engkau takhirkan sembahyang witir itu pada waktu itu. Dan dinamai sembahyang witir pada waktu itu sembahyang tahajud. Kalau mata kita mampu bangun di tengah malam, kita habis salat isya, salat ba'diyah isya, jangan ngerjakan witir dulu. Tidur, nanti bila bangun kita ngerjakan beberapa salat. Dan akhirnya ditutup salat tengah malam kita dengan witir. Setidak-tidaknya 3 rakaat. Atau 1 rakaat, sebanyak-banyaknya 11 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kalau kita mengerjakan sembahyang sunat habis bangun tidur, semua ibadah sunat kita itu dinamakan sholat tahajud namanya. Mau sholat wudu, mau sholat taubat, mau sholat hajat, kemudian sholat witir, itu semua adalah sholat tahajud. Sholat tengah malam habis tidur. Karena sembahyang pada akhir malam itu besar pahalanya. Sama ada sembahyang yang dikerjakan itu witir tengah malam tadi, atau sunat mutlak. Atau sunat mutlak. Usolli sunnatan raka'ataini lillahi ta'ala. 2 rakaat salam. Ayatnya rakaat pertama mau handap, mau sejus, mau 2 juz, mau 3 juz. Rakaat kedua juga begitu. Seperti sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, raq'atani yarka'uhuma al-'abdu fi jawfil lailil akhiri khairun lahu minad dunya wa ma fiha. Bermula sembahyang 2 rakaat yang diperbuat oleh seorang hamba Allah di dalam tengah malam yang akhir, yaitu habis jam 12 malam, itu terlebih baik baginya daripada dunia dan barang yang ada di dalamnya. Jadi kita disuruh seyogianya mencari ibadat yang fadilatnya itu Allah dan Rasul tambah sayang kepada kita. Walaupun semua ibadat itu Allah Rasul sayang, tapi ada beberapa ibadat yang Allah dan Rasul lebih menyayangi kepada kita. Di antaranya salat witir. Innallaha witrun yuhibbul witra. Di antaranya lagi salat malam, 2 rakaat salam. Berapapun rakaat terserah, mau banyak mau sedikit, haknya kita. Pertama-tama yang penting sekali kita miliki adalah 1, berusahalah
sedapat mungkin setelah kita belajar sifat 20 bahwa kita jangan merasa diri kita ini ada kesah. Itu dulu modal. Bahwa diri kita ini jangan sampai merasa bahwa diri kita ini ada kesah. Mintu dulu. Dari ujung rambut sampai ke ujung batis. Dan apapun yang keluar dari badan kita ini, kita merasa kita kededa kesah. Maksudnya dari ujung rambut sampai ke ujung batis, kelebihan yang dimiliki. Dan apapun perbuatan ibadah dan kebajikan yang keluar dari batang tubuh kita, kita merasa bahwa kita kededa kesah. Itu dulu. Kededa kesah. Artinya kadada beisi kemuliaan, kadada beisi kelebihan, bahkan kadada beisi kesah. Urang dahulu begegayaan sambil santai tapi masuk agama. Duduk berduduaan betakun naik si A lawan si B. Ujar si A lawan si B, kebetulan bini ngarannya utuh camuh. Mintu aja. Nang si A ini anang bore. Mbah ngaran terserah ya Allah. Ujar anang bore nih lawan utuh camuh. Tuh na penang. Unda tuh hukmi tihi nyawa tadi tuh hai. Mulai ujung rambut sampai ke ujung batis. Namana yuk nangaran utuh nih tuh ujar anang bore nih. Nya dasar anang bore. Ujar utuh camuh nyawa hanya rejakah sadar unda mulai baakal semalam sudah jua mencari nangaran utuh camuh tuh nang mana. Unda tunjuk ini dahi ngarannya lain utuh camuh. Unda tunjuk nang ini hidung ngarannya. Unda tunjuk nang ini dada ngarannya. Unda tunjuk apa nih? Nang nih di bawah dada apa? Parut ngarannya. Unda ja utuh camuh teduhulu pada nyawa. Mana ngaran utuh camuh? Iya amunda tuhai hanya raja sadar jar anang bore nih. Nditihi nyawa tuna nemana gerang nangaran utuh camuh. Ya unda sadar juga anang bore nangaran anang bore itu nang mana? Paham ngata? Kesah nih ganti paloy. Satu, jangan merasa bahwa diri kita ini ada kesah. Kitanya nang jangan merasa, kitanya jangan merasa. Alhamdulillah guru ejar ulun selama belajar lawan pian, alhamdulillah pokoknya ulun sembahyang kada merasa lagi, puasa kada merasa lagi. Kenapa gerang? Memang ulun kada sing sembahyangan lagi. Ya. Ternyata dah luput. Satu, jangan ada merasa ujung rambut sampai ke ujung batis, dan apapun kebaikan yang keluar dari batang tubuh ini jangan kita merasa itu kesah kita. Itu dulu tak kunci. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu.
Kalau ini bukan kisah kita, berarti ini kisah orang. Bujur kan? Bujur kan dulu tak? Lah ini anu pasang telinga, pasang hidung. Kalau tak pacul, lah karena salah paham. Kalau kita nih kadada kisah, berarti nang ada nih kisah orang. Mintu dulu tak? Iya kan? Kisah orang nang beisi kisah. Ini apa pondasi supaya selamat dunia dan akhirat. Sombong insyaallah kada bisi, ya kan? Walaupun mobilnya paling mahal di Banjarmasin sini, nya kada sombong, karena inya merasa kada ada bisi kisah. Amun mobil lah ditukar. Ini misalnya di Banjarmasin ini inya pembungasnya, pokoknya kucing aja tak cabur mitihinya. Ayo kucing tak cabur, kenapa? Batisnya timpang. Di Banjarmasin ini inya pembungasnya. Amun mobil kan ditukar, amun muhatu kan kada diusahainya, inya dapat dari Tuhan. Itu inya kada sombong. Kenapa? Inya merasa dirinya kada ada kisah. Dirinya ini nak kada ada kisah. Apa nang dikisah? Memang kada ada kisah. Walaupun inya di Banjar ini panyugihnya inya. Pokoknya siapa aja yang bertanding bebanyakan duit lawan inya pembanyaknya, iya kada sombong, selamat kada. Selamat dunia akhirat. Apalagi kita nih sugih kada, bungas kada, ya kan? Sugih sudah kada, bungas bang sudah kada juga. Beisi motor bang, beca aja kada beisi. Insya Allah makinnya kada sombong. Datang di mana sombong? Amun sawat lah muhan kada bungas, sugih kada juga, beca kada bisi juga, sawat juga sombong. Dasar di mana maandak lintuhut. Kada habis pikir. Sombong juga nih datang di mana? Apa nang disombongakan? Kisah seorang nang sombong tuh menenya nang disombongakan. Nah, kalau ini kadada kisah tentang kita, berarti ini kisah orang. Bujur kada dulu. Itu dulu latihannya. Latihan dulu siang, malam, pagi, sore mengatakan seorang kadada kisah. Nang ada kisah nih bang, kisah orang. Lalu kita sudah belajar Allah dan nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas dan nyata sudah bubuan pian paham dan mengerti. Ya kan? Nah, lalu nang kedua, berajin-rajin beribadat tunggal gamatan. Kena hadiah rajin dibukakan Tuhan hijab, yaitu bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini beribadat, berzikir, cuma nang dipegang banyak ibadat tapi merasa kadada kisah. Nah itu nang bujur tak. Jangan mintolah kadada ibadat dan kadada kisah nyata. Aku jar kadada merasa berzikir, memang kada berzikir. Aku alhamdulillah jar datang di mana sombong aku ngejar. Alhamdulillah aku kada merasa sembahyang, memang kada sembahyangan. Ini orangnya sembahyang, ini orangnya puasa, ini orangnya beribadat, ini orangnya baca salawat, ini orangnya baca zikir, tapi dia merasa dia kada ada kisah. Yang ada kisah ini kisah orang. Paham nggak dulu tak? Paham nggak dulu? Dua sudah.
Dua sudah. Iyalah. Lalu amalan yang hendaklah kita seyogianya berisi walaupun sedikit. Afshus salam, sebarkanlah salam, artinya mendoakan orang selamat. Bila berdapat orang mintalah assalamu alaikum, mintalah artinya mudahan pian selamat. Lawan siapa aja, orang sugih ke orang miskin kah? Nang sugih perlu doa, nang miskin perlu doa, nang jahil perlu doa, nang alim perlu doa. Lalu bertemu siapa aja, assalamualaikum, lalu jar nang mendengar wa alaikumussalam. Artinya rahasianya saling doa mendoa. Si A memberi doa selamat, si B memberi doa selamat. Afshus salam, pokoknya salam keselamatan, doa kepada Allah selalu terucap di mulut orang beriman dan Islam ketika mereka bertemu, dan ketika mereka tidak bertemu tetap doa selamat itu didoakan kepada muslimin dan muslimat. Jangan kalah lawan samut, celeti samut bila berdapat tuh kayak apa? Mau bersalaman tuh kasihan. Yang mendapat kawannya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Celeti samut tuh kada terlihat bola len jalan, tapi nya kada mau selisih jalannya. Samut mengitukam hidungnya tajam pada penciuman kita. Inya mulai bawah tuh sanggup mencium gula di atas meja. Kita di bawah samut, kawannya mencium gula di atas meja, datanginya. Maka pulang inya kada dan bawa HP, datangan kawanannya, datangan. Kada inya aja sikong tonang modelnya serakah kada, bekiawannya. Halo, inya. Instruksi inya. Ada gula, ada gula. Datangnya samut betuyok. Makanya masing-masing jaka pengjua serakah seronganan mengganii kekawanan. Janganlah sikong mangkat iya tuh roti ajaib berjalan. Dikira rotinya aja nang berjalan, katahu samut nang mangkat. Janganlah. Iyalah samutnya Nabi Sulaiman. Janganlah nang masuk surga nih. Ya kan? Nang bepender lawan anak buahnya waktu Nabi Sulaiman hendak lewat, samut kok nyinya, rakyat kok masukkan nyawa ke dalam dalam lubang masing-masing. Nabi Sulaiman lawan bala tentaranya hendak lewat, inyak ada tahu kita nih sedang di bawahnya, tahu jalan aja. Senyum Nabi Sulaiman, ngerti dengan apa? Mengerti dengan bahasa samut dan mengerti dengan pelajaran samut. Samut yang menjadi ketua, dia menyelamatkan rakyatnya. Beliau seorang raja harus menyelamatkan juga lawan rakyatnya. Fatabassama dhahikan. Afshus salam. Pokoknya kayak apa orang selamat, itu aja sudah. Kayak apa orang tuh supaya selamat. Selamat maksudnya di negeri akhirat satu. Wa at'imut ta'am. Jangan engken hidup. Jangan pamalar hidup. Beri orang lain walaupun hanya sebelah kurma. Sebelah aja. Kita kada bisi napa-napa lagi. Senin orang datang meminta kepada kita, Selasa orang datang meminta kepada kita, Rebu orang datang meminta kepada kita, sisa sebelah kurma, julung, Kemes orang datang kepada kita, enggak punya apa-apa lagi. Fabi kalimatin thayyibah.
Apabila memang habis sudah nang kita julung ini kedadangan apa lagi, jangan kasar menjawab orang yang meminta-minta. Karena bila sudah kedadan apa-apa lagi nang dibariakan, maka kalimat yang bagus sama dengan bersedekah. Senyum yang menawan sama dengan bersedekah. Nah pada lagi Senin dah orang minta kita bari, Selasa orang datang minta kita bari, Rebu orang datang minta kita bari, sisa setengah kurma bariakan pulang, Kemesnya orang datang apa ada lagi habis. Entar relalah isok cobai aja datang munnya ada han kayak itu lah. Kadang gonol aja pagalangan meminta-minta juga. Betis gonol aja kada tapi begawi bongol tambok orang ajar bangsa hantu ning ini. Kada mikirakan tahu minta aja kada boleh itu. Fabi kalimatan thayyibah, doakan aja tuh dah anda sugi esoknya datangin aja sini kena dah bari pulang nyawa. Wa at'imut ta'am, makani urang bari urang. Wasilul arham, keluarga yang sama dengan kita berbuat ibadah kepada Allah, maka hubungilah silaturrahim itu. Sepupu, marina, kemanakan, keluarga, dan yang terkait dengan keluarga, semua wasilul arham. Arti silaturrahim di sini bantu mereka. Kalau kada kawa membantu, doakan mereka. Doakan. Ya Allah, mudahan keluarga ulun surga bertaan kan kayak itu. Memberi duit sudah tiap isukan kada kawa. Bila isukan bari ini 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000. Rawa sudah duitnya dada. Bapak ya Pak, nah, ya Allah mudahan surga bertaan. Itu arti silaturrahim. Tada kawa menemui, mendoakan barang. Apalagi akhir zaman sekarang, bagusnya jarang-jarang itu bertamu lawan keluarga bagus daripada bertamu. Kenapa? Mun bertamu merotek juga. Mun bertamu menyambati orang juga. Mun bertamu kena menguyang-uyang aib orang juga. Baik kada usah berdapat, baik doa mendoa aja nyata selamat. Nyata selamat. Nang jelas dulu ada orang keluarga bepengantenan julung duit 100.000 empat menyumbang. Silaturrahim juga ngaran. Ada orang kematian julung duit 50.000. Silaturrahim juga ngaran. Kada kawa hadir menjulung duit, kada kawa baca Quran sejuz sampai akan pahalanya kanang mati, silaturrahim juga ngarannya. Bahkan itu termasuk amalan yang orang kada tahu. Walaupun sidin kada memberi duit, walaupun sidin kada mendatangi lawan kematian itu, tapi mbah mendengar kabar kula kematian, sidin baca Quran aja lagi kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sejuz dua juz tuntong, ya Allah pahalanya sampaikan kepada almarhum atau almarhumah. Ini silaturrahim juga ngarannya. Bahkan kalau tuan guru mudarat datang ke pengantin, mudarat datang ke kematian, baik di rumah sidin nyata selamat. Datang ke pengantin, makan setumat, ya Allah. Tuan guru nih, mudarat misalnya, orang bersalaman hendak sebertaan, makanan besaruan ini menyerapot. Hendak kada disalamani, ya hendak bertaan bersalaman. Kada disalamani, kena pulang tersinggung menyangit. Tujar kawae bersalaman, unda kenapa kada mu menyangitnya kada dapat pang. Tuntung bersalaman, sikongnya mulai bergambar. Camuh dunia persilatan sudah. Harus bergambar sebertaan jadinya. Muncagar mudarat jadi baik sudah kada kawa datang, tapi ada sebuting nang kawa diamalkan mohon doa restu. Nah
Jadi bangun naik tengah malam, ya Allah mudahan nang bapangantenan isuk tuntung pandang dapat juriat saleh-saleh wali bertahan anak-anaknya ini jadi wali juga. Mah nitu silaturahim juga ngarannya. Tu silaturahim juga ngarannya. Hah? Nang mana kada mudarat tegus saya datang. Kematian ya juga teh. Wasilul arham, silaturahim jangan pegat. Maksudnya jangan pernah membenci, memusuhi sama keluarga. Mendoakan sudah ya bisa dah. Terakhir wasallu bil lail wan nasu niyam. Sembahyanglah tengah malam, manusia asik-asik tidurnya. Nah, gawian 4 macam ini ya. Ketujuh mendoakan orang selamat. Ketujuh memberi kepada orang lain. Ketujuh mendoakan keluarga. Bahkan bukan hanya mendoakan, membantu lawan duit, tenaga, pikiran agar tetap silaturahim terjalin. Ya. Dan termasuk silaturahim mencatat silsilah keluarga itu termasuk silaturahim. Ulun bin Abah, Abah bin Kai, Kai bin Datu, Datu bin siapa? Mbah di atas Datu apa? Entahlah. Nah, entah di atas entah. Habis muka nang ke atas nah yang lah. Nah, itu termasuk silaturahim. Abah bisi ding sanak berapa ikung? Ding sanak abah ini kawin. Iya kah? Iya kah? Kawin. Abah bisi ding sanak misalnya 12, ya kah? Nah, ding sanak sidin penuhannya bisi bini. Beranak berapa ikung? Ya kah? Bisa jadi kisahnya pulang mati bini nang pertama, kawin pulang lawan bini nang nomor 2 bisi anak pulang. Ini dicatat. Ding sanak abah nomor 2 bisi bini anaknya berapa ikung? Semenyaan dicatat, berarti kan sepupu sekali lawan seorang nih. Ya kan? Sepupu sekali. Artinya sepupu artinya abah lawan abah atau mama lawan mama bading sana. Nah, jadi ngarannya nang sading sanak 12 tadi. Ngarannya abah dan mama Rina. Minta kalah. Ada nang anak-anak sidin ngarannya sepupu sekali. Minta kalah. Nah. Iya kah? Silaturahim ngarannya. Iya kalah. Iya kah? Nah, abah apa ding sanak abah nang penuhannya tadi bisi bini sidin tuh ada bisi kula juga kalah. Ada bisi kula datang di mana ada bisi kula. Nah, siapa kula sidin perlu juga tahu kada apa-apa pang busiah tedundum. Nah, lalu pecah itu abah mulai datu bisi ding sanak berapa? Lahir kai bisi ding sanak berapa? Lahir abah bisi ding sanak berapa? Pecahnya berapa? Disinilah keberkahan hilang karena kita kada menghargai keluarga. Arti kada menghargai, kita kada pernah membantu lawan keluarga. Kita kada pernah mendoakan. Kalau mendoakan mungkin seluruh keluargaku mungkin doa bisa terucap. Tapi membantu nina, membantu kayak pembantu. Nah, amun orang kada tetahu pang lawan kita tu urusan orang. Mun orang pang memusuhi kita biarin. Menurang pang kada meherani kita inya sudah hai seorang sudah oi je kita biar hai iya kah? Iya kah? Hah? Wasilul arham ta ini ya amta sepupu sekali kada bepatuhan ya Allah.
Ya, karena apa? Karena kada dikenal-kenalkan, ya kan? Nah itu kadang-kadang ada juga pemanfaat arisan keluarga, cuma imbah diitihi bisa banyak mudaratnya juga. Bunyinya aja arisan keluarga, berdapatnya berapa? Baca yasin, baca salawat, datangnya nih. Orang sudah nang baca doanya datang. Imbah tu bang duduk merotet lagi. Pas burung. Ustazahnya dibaca ramah, ustazahnya baca ramah. Nang arisan baca ramah juga. Kalau kegampangan. Assalamualaikum Presiden. Warahmatullahi wabarakatuh. Nang dibunjuk, acil tuh kaca ramah, oh cer. Nyo si dintu nyo bila ceramah aja, gigi palsu nda malah cong. Nyemerotat juga dibunjuk. Belum lagi mudaratnya dapat nang pertama, ya kalau ditukari belabeh, ada boleh kalau. Dapat 100 juta ditukari 120 bujung nih kada boleh berjual arisan. Belajar dulu menanak barisan tuh nah barisannya boleh aja cuma jangan salah. Apa orang nang ma'amalakan 4 macam ini tadkhulul jannata bisalam, orang itu masuk surga bighairi hisab. Nah jadi mudah-mudahan sabuting di antara 4 gen syukur apalagi ke 4-nya. Ya Allah, ini bubuhan kita nih nah ya Allah. Ikam bisi abah ikam di sanak berapa ikong? Bertahu ulun guru aja. Ulun tahunya abah ulun tuh pokoknya sikung, mama ulun sikung. Ding sanak abah ikam tahu lekam kartahul. Ding sanak mama ikam kartahu jolon. Han padahal ada bisi ding sanak uma, ada bisi abah ding sanak kartahu. Jangankan menjinguki tahu jakada. Hari raya silaturahim lawan pacar berdahulu. Yang di mana yang? Lagi di masjid. Enak di masjid yang lah kita bertamuan yang lah di pantai Jadah. Pacar berdahulu silaturahim. Oma nang pacar ihjaah hari raya bersalaman lawan lalakiannya, ya Allah cium tangan cium batis. Kuitan dulu mulai tuh pacar lain laki nyawa jaka laki nyawa ayo ha tuh pacar saapa dah gonolnya pacar lon nyiur tertinggi nyiur pada pacar. Di marina kartahu di sepupu kartahu lalu babak lahi betimpas ya Allah kiau abah nyawa aja hanya beding sana. Ya Allah ada jarak kejadian malah ini lakian non lakian anak petimpasan sudah dihalap orang kampung kiau abah nyawa juga aja itu sekali datang kantor polisi si ikung aja orangnya abahnya jadi dia polisi abahnya mana nipanginya rupanya kawin nggak ada bapak ada. Kawin nggak ada bapak ada lo camuh aja anu nasab jamuh. Nah tadkhulul jannata bisalam, masuk surga kada bihisab. Nah jadi pertama tadi ingatakan kada ada kisah. Kalau sudah kada ada kisah berarti nang kita cengang ini kisah siapa? Kasih nah kisah siapa? Kisah orang
Saurang aja. Isaurang aja. Ujar panganten hanyar malam pertama. Waktu bebiniannya lawan lelakiannya sudah berbuka. Ujar lelakiannya menjapai ke mata. Yang ampun siapa yang? Ujar bebiniannya, ampun pian. Hahaha, ujar lakiannya. Japai ke hidung ulang. Yang ampun siapa yang? Ampun pian. Hahaha. Japai pulang ke bibir. Yang pun siapa nih yang? Ampun pian. Hahaha. Japai ke sustagen. Ya. Japai ya. Yang pun siapa nih yang? Pun pian. Wah. Turun ke bawah. Balum lagi ulun menyambat loco sudah. Dasar lah bubuhan piani bahasa bisu aja mengerti. Mun sudah pian paham kada perlu lagi ulun menyambat. Yang ya. Nyampun siapa yang? Ampun pian. Hahaha. Ya mati lakiannya. Mati. Rupanya kalau kerancakan tertawa heng. Mati langsung. Jadi kada sawat merasai. Paham gak kisah tak? Paham gak kisah tak? Ini ampun siapanya? Pian. Ini ampun siapa? Ampun pian, ampun pian, ampun pian. Kada ampun ulun. Sampai mati. Arti mati itu ada kisah lagi dari Pak. Mati apa? Jangan diamalkan banglah pengantin hanyar lah. Lalu ini esok ada nang kawin malam Senin lalu keingatan. Yang janji apa hitung? Pun siapanya? Pun abah jadinya. Nah, camong. Satu, kita kada ada kisah, berarti nang ada kisah orang. Dua, ibadat wajib digawe, tambahannya afsus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Nah, terus kita sambung baca kitab pulang. Syahdan, hendaklah engkau kemudian daripada sembahyang isya itu masgul sibuk dengan mudzakarah ilmu. Nah, jadi Mbak Isa tuh gen bapak panderan kisah ilmu aja, kisah agama aja rami juga. Yang memberi manfaat atau mutalaah kitab ilmu yang memberi manfaat. Atau kada kawa sudah mau anu bapak panderan kada danang dipanderi tadi. Atau mutalaah sudah juga, apalagi bajikir. Atau membaca Quran, atau mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau segala perbuatan kebajikan. Mbah, baca kitab terawa sudah, udah tuntung jua, mutalaah sudah, bajikir sudah, baca salawat sudah. Mbah, apalagi pekerjaan kebaikan. Anak lehati, penderi nak sini nak. Nah, ya kalau mun belum beranakan pak bini. Ya Allah, berbuat baik lawan bini, berbuat baik lawan anak. Begayaan kadu laki bini, ya Allah betukupan nih. Jam 9 malam, nang bini tukuk 5, 10, 15, 20, nang laki bersembunyi di bawah ranjang.
lalu enong bini mencari kujuk. Ada curiga di bulanjang. Tok, bah jeneng bini dapat, ya Allah. Nang laki pulang tukup 5, 10, 15, 20, Salawi 30 sampai 100. Cari oleh nang laki, kededak. Mulai bawa andang di lemari apa kata kayaknya di atas atap. Lawasnya dapat. Lawas menanja. Jaka kada kucing mahabar dah. Kada tahu pada bini di atas atap. Lihai jo bener naiknya. Bini pulang toko setengah 10 lebih sudah tak. Iya Allah. Mas 10, 15 sampai 100. Cariin nang bini sampai jam 12 malam kada dapat. Kada dapat. Di mana lakiku bersembunyi? Sekalinya tulak kahalabiu. Datang di mana? Bini dapat kasihan. Jam 3 mah SMS yang guringin lagi. Kenapa jenang bini? Aku di halabiu. Ya. Bungol jenang bini. Tuh kaliwatan bagaya ngaranna. Jangan bagaya tuh jangan kaliwatan. Bini guring beti lantang, ikat tangannya 2 buting lawan batisnya. Kawala begarak lagi bini kasihan nah. Maka anak bak amih nih. Ja kuciak bini. Ya. Jangan lagi. Kaliwatan ngarannya. Jangan juga terlalu bagaya. Ini bagaya nang alami-alami aja tah. Mbah, ya Allah. Digegayai bini itu, nah kayak apakah menggegayainya? Kesian bini. Nah bini pulang gayai juga laki. Itu barang kebaikan juga ngarannya. Bini kedada jual lah, anak kedada jual berbuat baik. Ada burung gaduhan burung, nah dimakani burung nah. Ya kalau makan di burung nah. Ya lah, nya perlu juga makan malam tuh dilihati, ambil pisang. Nah. Puntalan tapi ini tarik taros mintuna. Ya Allah. Oh jurang burung kelihatan, kelihatan mulai tadi burung jar. Tuna jurang burung itu nah, mulai tadi kelihatan burung aja. Burung nyawa mulai astagfirullah jar. Aduh. Nah itu berbuat baik tak? Yang membawa kepada akhirat. Dan jangan engkau masgul pada waktu itu dengan berhikayat berkisah-kisah yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat kepada agama. Maksudnya mun ada aja manfaat, ayo ha. Maka jikalau tiada mau masgul akan yang demikian itu, bila sudah kadada lagi, maka apa amalan? Yaitu tidur. Terlebih baik daripada sia-siamu itu. Daripada bapak penderan nang kada kakaruan, menelepon nang kada kakaruan juga, guring. Nyata anu betahi mata. Ya Allah. Jam 10 toh acara sadang dah tuntung bilanya acara tuh jadi orang nyaman bulikan. Ini jam 12 malam ada tuntung juga lagi acara. Hah? Mulai Mbak Isa acara sampai jam 12 malam boleh kurang tahan nyunyong nah. Makanannya ilat sape lapar parut nah. Ya Allah mun acara tim Mbak Isa jam 10 gin sadang ya sudah subuh kena melayur. Ya Allah kurang bisi anak kurang bisi bini kesian orang ya kah. Nah ini kan mulai Mbak Isa jam 12 sekali semustawa juga sekali semustawa apa nang mendengarkan gini ada juga nang nih bahu kawan nih sandarinya nyanyak banget goreng basah bahu kawan liur basi guguran nang kawan nih juga pulang jadi karena merasa guring di muka jualan sebelah kawan juga sama kobaran juga kamera mitihi jualan aja yang rumah angin tutus bujur guru jar apa amalan supaya maampihi karoh amalan tuh supaya maampihi karoh guring ini supaya jangan mengaroh jago Rasulullah mengaroh jadi kudu bisa diampihi
lawan kawala mampihi karoh guring ika merasalah merasalah eta di mana merasa timur merasalah datang di mana merasa pokoknya orang guring itu kada berdosa nggak bisa guring bertai kawan tinjak kawan kipai kamu jangan menyangit inyang kada merasa nyemigau meninjak bola nang sakit ya tak sama kelakuan nang sikong migau nang sikong migau nang sikong betilanjang wassalam. Bingung nang bini nang laki nih tengah malam jam 2 ya itu hinip bah tuh anak berabah nang bini nih dia pulang mah jeneng bini hantu lalu nenek urang migau datang di mana migau ini bisa turun ke WC mambil banyu mambil ember behera sidin membawa rokok pulang sebilah dah meigau berokok ajaib juga ayo hantu belima mololo de jahantu kata tahu muhasidin mah hantu aja bingung unda jahantu berapa balam mengutani sidin bila melihat unda pasti buka sidin ini kenapa nih kada buka ada bisi ilmu saku sidin ini aja atau migau sidin nah behera babasuh naik ke rumah guring jadi jenang bini isukannya kemana pian malam tadi kenapa mana aja sih obah dan berdusta aja bujuran aja sidin hantu ngarannya maigau meigau dia apa meigau namun meigau menggawi bini hukumnya lah meigau menggawi bini ini merasa laki ini mau dibangun mata berbincalak aja gitu menggawi lawan bini ini merasa laki hajat contoh kenapa imbah bini mandi laki nih kasih mandian bawa semen subuh jadi jeneng bini baru mandi aja bapak juga kok mandi jeneng laki ujian bini betutuy malam tadi kali nyenang apa pak ini aku hanya mandi jeneng bini jeneng laki asal merasa bongol aja jeneng bini nang mamacol salawar ulum itu datang di mana kada merasa salawar pian nang talinya tajarat bah pian nang mamacol kan apa ada merasa kada ada merasa sih bojoran han jenang bini ngalih bana bisi laki kada peringatan nih dasar kada ada sih itu dasar migau nah mandi mun bini memadakan kepa lawai pas malam isoknya bungolinya oleh nang bini pulang malam tadi jenang bini betutuy pulang kita padahal kada sing tutuyan nih mandi pulang nang laki malam isok kaitu pulang jadi nang laki pasangnya CCTV Allah itu ngarannya saling bungol membungoli ya tak baik guring ya Allah nah sebelum guring baca Fatihah 4 tiupakan ke tangan sapuakan ke awak insyaallah guna-guna sihir apa-apa kada mau kena bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah waladhdallin qul huwallahu ahad al-falaq an-nas tiupakan ke tangan tiupakan sapuakan mintuh ya Allah ya disapuakan seberapa tangan pian kau menjangkau toh misalnya tangan pian ikas ketiak aja handapnya ikas itu aja misalnya seberapa tangan pian kau menjangkau iya kan nang laki membacakan misalnya tiupakan ya apa ya awak bini lagi menjapa itu serah lagi
Allahu Akbar. Isya sudahlah. Mudahan kita selamatan aja bertahan dunia akhirat. Mudahan kita diampuni dosa. Mudahan kita, bini-bini kita, anak, keluarga, sahabat, kerabat, jiran, tetangga seberataan. Mudahan kita berataan selamat dunia akhirat. Dan mudah-mudahan kita mati membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Kasih itu dulu lah. Wallahu a'lam bishawab.